Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Ҳазҭоу ашықәс фымз рыҩныҵҟа имҩаԥгоу аусуратәы иалацәажәон Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы. Ҵыԥх еиҳа сынтәа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷуп ҳәа азгәарҭоит Риҵатәи амилаҭтә парк аусзуҩцәа. Раԥхьаӡатәи жәларбжьаратәи агастрофестиваль аатуеит ԥхынгәымза 23 рзы Пицунда. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба ихы алаирхәеит апоет, алитератураҭҵааҩ, ауаажәларратә усзуҩ Борис Алмасхан-иԥа Гәыргәлиа диижьҭеи 90 шықәса аҵра иазкны имҩаԥгаз агәаларшәаратә хәылԥазы аныҟәашәа. Уи мҩаԥысит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа Ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны. Ахәылԥаз иалагаанӡа Аԥсны Ахада даҭааит атеатр афоие аҿы еиҿкааз Борис Гәыргәлиа игәаларшәара иазкыз ацәыргақәҵа. Апоет иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи ирызкыз ақәгыларақәа рышьҭахь имҩаԥысит иҩымҭала иҭыху асахьаркыратә фильм «Аӡыргара». Уи режиссиорс дамоуп Мадина Аргәынԥҳа, асценари автор, аҩбатәи арежиссиор Илона Хәарцкиаԥҳа. Аԥсшьаратә сезон азы русуреи атуристцәа ашәарҭадара рзыԥҵареи ирыҵаркуа азҵаатәқәа ирзааҭгылан аԥыза-министр Владимир Делбеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниеи реиԥылараҿы. Аиқәырхаратә усбарҭа аиҳабы аиҳабыра рхада изеиҭеиҳәеит аусбарҭа аматериал-техникатә ҭагылазаашьа. Иҳәеит, ахархәага ҷыдақәа рыда ԥсыхәа шыҟам ауадаҩра зцу аҭыԥқәа рҿынтә ааха зауз ауааԥсыра ацхыраара рыҭаразы. Иара убас, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭа аусзуҩцәа руалафахәы ашьҭыхразы ашәҟәқәа реиқәыршәара азҵаарагьы иалацәажәон. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара алмыршараз ҳазҭоу ашықәс фымз рыҩныҵҟа имҩаԥго аусуратәы иалацәажәон Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы. Ари аамҭа иалагӡан 73 ацәгьоура ашәҟәы иҭагалоуп. Астатистика излаҳәо ала, Аԥсны иахьаҵанакуа еиҳараӡак асинтетикатәи ахимиатәи рҩашьыгатә маҭәашьарқәа роуп ирыдыркыло, аметадон, амефедрон, насгьы ҳтәылаҿы изызҳауа еиҳа имариоу аныцәа реиԥш иҟоу. Иарбан химиатә маҭәашьарзаалакгьы ауаҩы игәабзиара иазеицәоуп, ицәеижь ахәҭақәа зегьы рԥырхагоуп, убри инаҷыданы еснагь уи адкылара даланахалоит. Аԥсныҟа еиҳарак ихьанҭоу анаркотикатә маҭәашьарқәа аауеит Урыстәылантәи. Контрабандла иааргоит, иҵәахны, амашьынақәа рҿы иҵәахны, ауаа рџьыбақәа рҿы иҵәахны, абас ишрылшо ала иҵәахны иааргоит. Еиҳарак иаарго аметадон ахьӡуп, амефедрон ахьӡуп. Уи ихьанҭоу синтетикатә наркотикуп, ауаа иаразнак, знык агьама збаз, иаразнак иашьцылоит убри, иара даԥсыхәа рмоуа иҟанаҵоит. Уажә еиҳа ирацәахеит уҳәартә иҟаӡам. Ишыҟац иҟоуп, нас, ишырҳәо еиԥш, стабильно плохо. Ҳуправление хәыҷуп, Аԥсны ахы-аҵыхәа 15-ҩык роуп аус зуа, қалақь цыԥхьаӡа ҩыџьа роуп иазку убри. Ишахәҭоу аус адууларц уҭахызар, егьырҭ араионқәа рҿгьы, Тҟәарчалынтәи Гагранӡа зегьы ишахәҭоу аус уурц азыҳәан, ҳаштат еизырҳатәуп. Ҳаамҭазтәи атехнологиақәа рхархәарала арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыларҵәара амҽхак арҭбааит. Уи аахәарагьы еиҳа имариахеит аҿар рзы. Иҟоуп хыԥхьаӡара рацәала уи иаҿу аканалқәа. Еиҳарак нас анаркотикатә маҭәашьарқәа злазҵо уи 18 шықәсеи 50 шықәса рҟынӡа ауп еиҳараӡак. Нас егьыс иуҳәартәгьы ҟалоит ахәыҷқәа, аҿар, ашкольникцәа ҳәа изышьҭоу, урҭгьы, аха уи маҷӡоуп зынӡа. Еиҳарак абри Аԥсны еизҳауа анаркотикатә икәадо ҳәа иԥхьаӡоу уи нас Аԥсны иуԥшаартә уи алшара рымоуп, избанзар иара азҳауеит Аԥсны. Егьыс ихьанҭоу анаркотикқәа уи нас интернетла ирыԥшаауеит ахәыҷқәа, аҿар ирыԥшаауеит, избанзар аинтернет аҿы уажәы убрас имариахеит аԥшаара, ауаҩы изымдыруагьы иаразнак имарианы иԥшаартә убри алшара имоуп. Убри атехнологиақәа Аԥсынгьы ҟалароуп ҳара убри ҳхы иархәаны ҳарҿагыларатә. Аԥсны азинхьчаратә усбарҭақәа фымз ирылагӡаны арҩашьыгатә маҭәашьарқәа алазырҵәоз ԥшь-гәыԥк ааныркылеит. Шықәсыбжак аҩныҵҟа 1876-ҩык арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыдкылара аганахьала игәаҭан. Урҭ рахьтә 262-ҩык рцәа амаҭәашьарқәа шалаз шьақәырӷәӷәан. Хышықәса ҳәа адиспансер аҿы ашәҟәы иҭагалоуп 17-ҩык. Это влияет на самый важный орган отрицательно. Центральная нервная система, головной мозг. Это разрушает личность. Человек может просто остаться уже навсегда психически больным. Там ты уже прочистишь его организм, купировали абстинентный синдром, что бы ты ни сделал, он просто уже остается навсегда психически больным. И просто психически больной — это одно, а когда психически больной плюс еще зависимый, это крайне сложное сочетание, это очень плохой прогноз, это тяжелое лечение, это, в общем-то, это, можно сказать, пожизненно реабилитационный центр. Это человек, который в открытом обществе может, ну, вот в таком, скажем, свободном обществе жить ему сложно будет. Вот, это очень губительные наркотики. И причем еще они страшны тем, что зависимость развивается очень быстро, иногда после первой пробы. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа здызкыло игәабзиара егьа иӷәӷәазаргьы, иарԥсыҽуеит, уи ауаҩы изы ишҳамоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭелқәа ршеицәа рхыԥхьаӡара иацлеит. Абри азы ауааԥсыра ргәырҽаннаҵоит Аԥсны аус зуа Промсвязьбанк. Урҭ абанктә хыԥхьаӡаларҭақәа рҿы иҟоу Аԥсны ауааԥсыра рԥарақәа рҭыгара рҽазыршәоит. Ацәгьоуцәа хкы-хкыла асхемақәа рхы иадырхәоит. Урҭ рахьтә зегь реиҳа аларҵәара рымоуп СМС-қәеи аҵәҵәабжьқәеи. Абанк аусзуҩцәа, афинанстәи амчратәи усбарҭақәа рхаҭарнакцәа ракәушәа изацәажәо агәра дыргоит. Зны-зынлагьы иԥаршеитәу аелектронтә маҵзура аҭыршаҳаҭгақәа аарышьҭуеит, мамзаргьы аҭел аҿы ицәырҵны аиҿкаара алоготип ықәыргыланы иржьарц ирҭаху ирацәажәоит иаартны. Абас еиԥш иҟоу акымкәа ажьаратә формақәа рацәаны рхы иадырхәо иалагеит аҵыхәтәантәи аамҭаз. Убри аҟнытә амци аҵабырги реилыргаразы ауааԥсыра ирылырхыр рылшоит абри аномер ала: 4444. Аҭел аус ауеит уахгьы-ҽынгьы. Еризатәи амилаҭтә парк аԥшӡара ихнахуа атуристцәа рыбжьара иҟоуп изныкымкәа уи иаҭаауа. Иҟоуп, ҳәарада, раԥхьаӡа акәны ари аԥшӡара зыбла хнакуа. Убас шакәугьы, ҵыԥх еиҳа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара еиҳан ҳәа азгәарҭоит апарк аусзуҩцәа. Аҭагылазаашьа еиҳа инарҭбаан Сариа Кәарцхиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Иҳәатәуп Риҵатәи амилаҭтә парк есышықәса ишаҭаауа зықьҩыла асасцәа. Уи аҭыԥ ԥшӡарақәа рыдагьы шәаԥыџьаԥла ибеиоуп. Араҟа иҟоуп даҽаџьара иуԥымло аҵиаа хкқәа. Аха хадара злоу ари аԥшӡара ишахәҭоу еиԥш напы адкыланы аныҟәгара ауп. Ареликттә милаҭтә парк ахаҿра аиҿкааразы иҟаҵоу маҷӡам. Ауааԥсыра араҟа рыҟазаара арманшәаларазы иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиақәа. Здесь я бываю уже третий раз, мне очень нравится. Каждый раз приезжаю, и каждый раз вот прямо дух захватывает от этой красоты, от этой мощи, от этого ущелья, от этого озера. Всё нравится. Очень красиво, невероятные красоты, красивые пейзажи, невероятная природа, воздух чистейший, очень приятные воспоминания будут об этом месте. Всё прекрасно, очень впечатлена вообще горами, природой, очень всё здорово, очень всё понравилось. Вернёмся обязательно сюда ещё. Мне очень нравится природа здесь, в Абхазии. Очень красиво и впечатляюще. Ну, мы как бы не совсем далеко отсюда живём, в Карачаево-Черкесской Республике. Но тут всё равно, тут другой климат и всё по-другому. Очень интересно и красиво. Вот озеро само очень красивое. Вот этот цвет такой необычный. Сынтәа акурорт аамҭазы Риҵатәи апарк иаҭааз рхыԥхьаӡара еиҵоуп ҵыԥх аасҭа. Иҳаҩсыз ашықәс ԥхынгәымзазы 200 000-ҩык инареиҳаны ауаа апарк иаҭааит. 140 миллион мааҭ инареиҳаны аԥара аанагеит. Сынтәа аҭааҩцәа рхыԥхьаӡара 180 000-ҩык рҟынӡа инаӡоит, аха ашәалахәы 120 миллион. Факторы, конечно, как мы с вами прекрасно понимаем, могут быть разные. Это природные, погодные условия, это общая обстановка в мире, ну и, конечно же, позднее начало туристического сезона на территории нашей республики. Риҵатәи ареликттә милаҭ парк аҵакыра дгьыл аҿы ауаа рыҟазаара иазку аԥҟарақәа, абилеҭқәа рыхәԥса, амаршрутқәа уҳәа ҩ-бызшәак рыла иарбоуп. Ҳтәыла ауааԥсыра рзы амилаҭ парк аҭаара хәыда-ԥсадоуп. Асасцәа хәыҷқәа рзы абилеҭ 200 мааҭ иаԥсоуп, адуцәа рзы 700 мааҭ. Что касается изменения инфраструктуры на территории национального парка, как ежегодно, Ритинский реликтовый национальный парк к началу летнего туристического сезона подходит максимально серьёзно, с учётом возможностей, которыми мы располагаем. Безусловно, подготавливаются дороги, безусловно, подготавливаются объекты посещения. Ну и, конечно же, в техническом, людском ресурсе мы готовы к обслуживанию и проведению летнего туристического сезона. Ҳәарада, хадара злоу азҵаароуп апарк аҭааҩцәа ршәарҭадара. Уи азыҳәан ахаҳәқәа акаҳара ахьалшо аҭыԥқәа рҿы аҭааҩцәа агәҽанызаара рызҭо адҩыларақәа шьақәыргылоуп. Арҭ аҭыԥқәа рҿы ашәарҭадаратә ԥҟарақәа инақәыршәаны атранспорт аангыларазы азин ыҟам. Иазгәаҭатәуп зынӡа иахьшәарҭаз аҭыԥқәа рҿы амҩа ҿықәқәа хкааны ишыҟоу. Астоианка ҳамоуп 700 метра, амашьынақәа ааргылоуп, нас анарушение ҟазҵақәоугьы ыҟоуп, урҭгьы ираҳҳәоит иахьдыргылаша, ҽазны иҟарымҵаразы аԥҟара иқәныҟәаратәи, убас ҳаицхырааны, уголовный розыск аҷкәынцәа ыҟоуп, участковый дыҟоуп, ГАИ, ҩыџьа аҷкәынцәа ҳаицуп, ҳаицхырааны апарк аҷкәынцәагьы аус руеит, нацпарк захьӡу охрана ҳамоуп, ҳаицхырааны абас ҳаҿуп излауала. Аӡиа иаҵәа азааигәара аџьармыкьа маҷ ыҟоуп. Араҟа атуристцәа гәаларшәагак аҳасабала еиуеиԥшым асувенирқәа аархәарц рылшоит. Аџьыка цқьа ҳамоуп, ацха цқьа ҳамоуп. Нас иаҳхәо адәқьан аҿынтәгьы иҟоуп, абжәы абри аспециа уҳәома, ари зегьы, нас ачаи, аԥсуа чаигьы ҳамоуп. Сынтәа ҳусура хәыҷык, нас, избаҳҳәари, хәыҷык ԥсҟаара алҵшәа амамзар ҟалап, аха ҵыԥх иаҳа ибзиан. Иуҳәозар, ҵыԥх иаҳа акрааҳхәаҩцәан, иаҳа ауаагьы ҳзалагылон, ҳара ҳрынок ахь, нас, ауаагьы ҳзалагылон, сынтәа, нас, хәыҷык иаҳа имаҷуп. Ибзианы иҳадҳкылар, ҳаԥсуара аԥхьа инаргыланы, зегь рыла ишахәҭоу еиԥш ҳхы мҩаԥаҳгар, иаҳзааит, ҳзааиуеит, ажәлар, атуристцәа ҳзаауеит. Сара схаҭала имаҷуп ҳәа са исзыҳәаӡом. Аӡиа Риҵа иаҭаауа зегьы аԥшӡара ихнахуеит. Дара ирызгәамҭакәа аамҭа цоит аҭыԥ ԥшӡарақәа ишрыхәаԥшуа. Знык Аԥсны иаҭааз ҽазны саандаз ҳәа агәаҳәара изцәырҵуеит. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Даур Ҵалкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Раԥхьаӡатәи жәларбжьаратәи агастрофестиваль аатуеит Пицунда. Зынӡа уи иалахәуп 45-ҩык рҿынӡа ахәыҟаҵаҩцәа. 10-ҩык инареиҳаны Краснодартәи атәылаҿацәа рҿынтә иаауеит. Абас аҳәамҭа ҟаиҵеит аинформациатә маҵзура «Спутник» ашҟа аконкурс «Аԥсны акоманда» аҿы аиааира згаз Давид Ҳагба. Афестиваль асасцәа иаархәарц рылшоит аҭыԥантәи аалыҵқәа. Аиҿкааҩцәа иазгәарҭеит атематикатә хәылԥазқәа, аконцертқәа рымҩаԥгара. Афестиваль аус аулоит Пицунда ақалақь амш аҿынӡа, ԥхынгәымза 25-нӡа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынгәымза 23 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынлазы 24, ҽынла 26, 31 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.